Mon kèng kodhu aotang, ta' osa. Tèghâl, tako' sertifikatta nangghing ngènep è BMT. Tèghâl mon nangghing aotang, ta' osa, ta' osa. Mampu ngonjhâng 10, jhâ' ngonjhâng 50. Mon mampu èpakènè', ta' osa parajâ. Tako' ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna Bang Mekar. Akopa'na sabâna jâ. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Busyri Rafiqi. Beliau selaku Ketua Takmir Masjid Al-Munawwarah, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kiai Haji Muhammad Jufri selaku Ketua Yayasan Nurul Mannan. Ajunan Kiai Ansor Yadi, ajunan Kiai Fathur Rahman, ajunan Kiai Rida Wiyanto, Kiai Haji Sadat Ubaidillah, Kiai Abdul Razak, Kiai Haji Imam Alwi Hasan selaku Ketua MWC NU Gapura, Kiai Haji Iman Ja'far, Kiai Imam Mukhlis, Kiai Rawi Qudsi, Kiai Mansur, Kiai Rafi'i, wa man indahum minal ulama, bân sadhâjâ para kiai, para ghuru sè hadir è kasempadhân mangkèn. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, tokoh masyarakat, utamanya Bapak Mastawi selaku kalèbun Banjar Bârâ', sè kasempadhân mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita beserta seluruh jajaran bân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, jamaah Masjid Al-Munawwarah, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân mangkèn èkasokanè alèngghi apolong asareng hadir dâlem kabâdâ'ân sehat, lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, Kalabân sholawat bân salam ka'dinto, moghâ mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Amin. Karna tojjhuwânna syafa'at nèka bâdâ duwâ'. Syafa'at nèka tojjhuwânna bâdâ duwâ', ca'èpon ulama. Sè partama, syafa'at nèka tojjhuwânna orèng burung sè maso'a ka naraka, dhusana bânnya', salana bânnya', kèng maso' ka naraka burung, ta' nangghing maso' naraka, langsung maso' dâ' ka sowarghâ. Raddhung nèka. Sè nomer duwâ', tojjhuwânna syafa'at nèka, la maso' ka naraka, la bâdâ è dâlem naraka, kèng polana èteppanè syafa'at, pas èangka' èsabâ' ka sowarghâ. Enten jhâ' amin. Tèghâl ngala' sè adâ'ân bhâi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mandhâr lo' ghi' nyeddhinga ka naraka. Dhâddhi mandhâr lo' osa nyeddhing naraka, langsung maso' sowarghâ. Apa-napa para rabu, kaulâ bân ajunan ta' kèra kowat nyeddhing dâ' ka naraka nèka. Ma' bisa ta' kowat? È bâng-labângnga naraka nèka èambâ' bi' malaèkat Zabaniyah. Dhâddhi, Malaèkat Malik nèka pimpinan, parjuritta nèka nyamana Malaèkat Zabaniyah. Malaèkat Zabaniyah nèka ngambâ' setiap orèng sè maso'a ka naraka. Orèng sè maso'a naraka nèka para rabu èparèngè sandal, sè sandal ka'dinto èghâbây dâri mardâna apoy naraka. Orèng sè ngangghuyâ sandal nèka napa-napa polè sampè' nyeddhing soko ka sandal. Kèng èabângaghi soko è attassa sandal nèka, lho. Kèng èabângaghi. Otek nèka ngalkal, ca'èpon ulama, sakèng dâri panassa. Padahal nèka coma mardâna. Dhâddhi kaulâ bân ajunan moghâ mandhâr ta' ghi' nyeddhinga dâ' ka naraka sama sakalè. Mangkana orèng sè ontong nèka è dâlem Al-Qur'an bânnè orèng sè maso' sowarghâ. Siapakah orang yang beruntung? Orang yang dijauhkan dari neraka. Maka dhâbuna Allah, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Faman zuhziha 'anin nar, sèra budiyân orèng sè èpajhâu dâri naraka. Siapa yang dijauhkan dari neraka? Faqad faz. Orèng nèka mon jhâu dâri naraka, pastè maso' sowarghâ. Karna essèna akhèrat nèka coma duwâ', "Wa mad daru illa jannatul limanittaqa, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." Essèna akhèrat nèka duwâ', mon bânnè naraka, sowarghâ. Orèng sè èpajhâu dâri naraka pastè maso' sowarghâ. Faman zuhziha 'anin nar, pasèra orèng sè èpajhâu dâri naraka, wa udkhilal jannah, pas maso' sowarghâ. Pastè maso' sowarghâ mon jhâu dâri naraka, karna tempat tadâ' polè. Faqad faz. Maka nèka orèng ontong. Sèra sè ontong? Orèng sè èpajhâu dâri naraka. Tantona mon la jhâu, pastè maso' sowarghâ. Anapa sè ontong nèka mè' ta' abahas orèng sè maso' sowarghâ sè ontong, para rabu? Mè' orèng sè èpajhâu dâri naraka sè ontong. Anapa mè' ta' èdhâbuwâghi? Orèng sè maso' ka sowarghâ, "Wa man udkhilal jannata faqad faz," pasèra orèng sè èpamaso' ka sowarghâ, pastè ontong. Kenapa kok tidak membahas orang yang masuk surga yang beruntung? Kenapa kok yang jauh dari neraka? Karena mon abahas maso' sowarghâ, sadhâjâ sè hadir nèka budiyân pastè maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Sadhâjâ sè hadir mangkèn, sadhâjâ nèka sè hadir pastè maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Jhâ' kobâtèr sampèyan, pastè maso' sowarghâ. Bagaimana kalau banyak dosa, tetap masuk surga? Banyak salana, tetap masuk surga. Banyak melakukan kemaksiatan, tetap masuk surga, tapi dipurpur dulu. Dikursap dulu, Dikumba, dibegghâ, dida'-ida'. Dhâddhi, mon masalah maso' sowarghâ, napa ghun maso' sowarghâ, para rabu? Kèng èkorsep ghâllu. La, ghulâ bân ajunan bânnè coma terro maso'a sowarghâ, tapè ghulâ bân ajunan terro ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Jelas? Jelas? Bânnè karo terro sowarghâ ghulâ bân ajunan, terro ta' nyeddhinga naraka. Mangkana bi' Allah èdu'aaghi neng Al-Qur'an. Carana adu'a bi' Allah èbâlâi neng Al-Qur'an. Coba, Allah adhâbu, "فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب." فمن الناس, sebagian dari manusia, من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Bâdâ manossa nèka coma andi' pangaterro senneng è dhunnya. Terro samporna è dhunnya. Bi' Allah èpatekka hajhât è dhunnya. Èpabânnya' dhunnyana, urusanna ghâmpang. Mangkana jhâ' ton-ghetton sampèyan, bâdâ orèng nèka para rabu è dhunnya bi' Allah, pas èpasamporna. Tapè ca'èpon Allah, "وما له في الآخرة من خلاق," kèng saamponna maso' ka akhèrat ta' ollè bâgiyân pa-ponapa, èbâghi è dhunnya kabbhi. Dhâddhi, bân jhâ' ton-ghetton mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, soghi, ahli maksiat, urusanna lancar, ghulâ bân sampèyan sè abhâjâng ngetthok, sala andi' sapèda motor sèttong, rantèya pegghâ' etthok la, ka. Ya Allah, mè' tabâlik, ya Allah. Jhâ' ghulâ nèka sè ta' toman lako maksiat, mè' pas cè' malaradhâ. Anèng mon sè ta' jâng-bhâjâng mè' soghi, jhâ' ghetton ghâllu. Lakar paberri' nèka dhi' Allah, bâdâ sè èberri' nèka bânnè kèng nè'mat, tapè nèka merupakan istidraj, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون." Èbâghi dâri ara sè ta' aromasa orèng sè èberri', jhâ' nèka kèng solaghân, nèka kèng nè-bânè, padâ bân orèng mancèng jhuko' mojaèr. Sampèyan mon mojaèr terro èkollèya, kan èberri'in pakan ghâllu, ta' ènggi? Mojaèr jhâ' nga-bhunga èberri'i pakan, bânnè kèng èpakanana. Kèng terro èkollèya. Mon sampè' èkakan, potton èbâjân marè. Dhâddhi, empèyan mon nemmo orèng ta' abhâjâng, amaksiat, pas soghi, empèyan jhâ' sa'-kassa', empèyan ngoca' sanèka, "Mojaèr jâ, ko'." Kèng jhâ' kajâ tako' ètapok. Bâdâ sanèka nè. Allah sè adhâbu, "فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء." Orèng nè sajân loppa ka Allah, sajân ta' endâ' ka Qur'an, sajân nyèmpang dhi aghâma. "فتحنا عليهم أبواب كل شيء," jân èbukka' lan-jhâlânna ghâmpang. Akhèrra, dhunnyana bânnya', romana rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, ghudhângnga rajâ, binèna. Wah, binè drum pola. Jhâ' kobât. Empèyan ta' osa kèr-pèkkèran. Anapa ghulâ bân ajunan sè alako ibâdâ nè pa'-kèpa' kabbhi? Malarat. Lakar ghulâ bân ajunan nèka bânnè èparèngana è dhunnya, ghulâ bân ajunan dhâggi' bâdâ bâgiyân è akhèrat. Kèng bi' Allah èpakon mènta dhunnya bân akhèrat, para rabu. Mangkana èterrossaghi. "ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة." Bâdâ orèng sè mènta padâ tekka hajhât, "Ya Allah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة," dân ghulâ nyo'ona è dhunnya patekka hajhâttaghi, akhèrra è dhunnya soghi, è dhunnya bhâjjhrâ, è dhunnya jhâjâ. "وفي الآخرة حسنة," bân è akhèrat dân ghulâ maso' sowarghâ. Cokop maso' sowarghâ. Ten, "وقنا عذاب النار." Jâgâ'aghi, ya Allah, dâri naraka. Jâgâ'aghi dâri naraka. Padahal la mènta sowarghâ, kèng bi' Allah ghi' èberri' bâcaan, "وقنا عذاب النار." Ghulâ bânnè coma mènta'a sowarghâ, tapè jâgâ'aghi dâri naraka. Karna bâdâ budiyân nèka orèng maso' sowarghâ ghi' maso' naraka ghâllu. Ghulâ bân ajunan mandhâr ta' ghi' dhing-nyèddhinga naraka, mandhâr langsung maso'. Mangkana bânnè coma, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة." È akhèrat hasanah maso' sowarghâ. Ta' cokop akhèrat maso' sowarghâ, tapè waqi, ajâgâ'â ajunan, na dâ' kaulâ, adzabannar, dâ' sèksana naraka. Dân ghulâ bânnè coma mènta'a sowarghâ, ya Allah. Dân ghulâ nyo'ona jâgâ'aghi dâri naraka. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' dhing-nyèddhinga dâ' ka narakana Allah. Dhâddhi, èkabâlâ'â polè, mon mas'ala sowarghâ, pagghun maso' sowarghâ, empèyan. Kèng sè èkatako', tako' èghuring ghâllu. Mandhâr lo' ghi' dhing-nyeddhingnga sèksa, mandhâr sung-langsungnga maso' mon masalah sowarghâ, pa' ta' maso' sowarghâ dâ' emma empèyan, jhâ' dhing kuncina sowarghâ andi'. Kan andi' kuncina sowarghâ kan, ghi? Andi'. Miftahul jannah. Bâdâ, ghi? La ilaha illallah. Miftahul jannah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nèka kuncina sowarghâ. Dhâddhi sowarghâ nèka budiyân bânnè ngangghuy bessè, bânnè ngangghuy emmas, bânnè ngangghuy perunggu, tapè kalabân la ilaha illallah, abukka' labângnga sowarghâ. Empèyan apal kabbhi, empèyan andi' kuncina kabbhi. Masa' kuncina neggu' ta' maso'a? Apa ta' ènggi? Empèyan kuncina naraka andi'? Oh, ta' iyâ. Masa' maso'a naraka jhâ' ta' andi' kuncina? Kèng sè èkatako' tako' naraka ta' ngangghuy labâng. Ini makè dâ' kuncina nyaman ro' nyono dâ' iyâ. Masa' la andi' kunci pa' ta' maso'a? Kèng sè èkatako' makè andi' kunci tako' labângnga lo' ètemmo jhâ' bâdâ bun-dimma. Ènggi, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi para rabu. Mandhâr ta' nyeddhinga naraka. Mandhâr langsung maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ. Oh, iyâ padâ. Dhâddhi mon ghulâ nyangghu terro petthona bi' empèyan. Mangkana para rabu, acara molod nèka èbâdâ'aghi bân taon. Bânnè ta' bânnya' biayana. Bânnè ta' bânnya' biayana, molodhân. Ajunan hadir kanto, bânnè ta' nyèksa, bânnè ta' paya, binè'an nèka. Mon binè'an nèka man-ka'emman, pèlakan bân kè'-lakè'. Ènggi nèka marèna maghrib langsung berangkat ghellâ', bhender, Bu? Marè maghrib langsung berangkat. Terros ngala' kennengngan jhung dâ'-ngadâ'. Enten makè nèka kan panitia kan adâ' bâcaan sè kamma lakè' sè kamma binè'. Kèng binè' pastè neng è adâ'na pentas. Anapa? Dâteng dâ'-adâ', neng-neng dâ'-adâ'. Dâpa' dâ'-adâ', ngala' kennengngan jhung adâ'ân, terros pan dâpa' bun adâ', pas jur-ngonjur kabbhi dâ' iyâ. Hah? Kèdingkèng, iyâ, lo, ghulâ karè nyala'aghi, yu. Lo, bapa' mala ghu'-lagghu' empèyan mon ngèdhing berta. Sapa sè acaramah? Kholil Yasin. Ngèbâ bhântal bân sapo. Tèdung kabbhi dâ' iyâ. Ma'lè bâdâ carètana sè acaramah èlang ta' ètemmo marèn. Padahal, Ka', mon abahas nyèksa, adâ' nyèksaan bân nèka, ghi' nangghing ngèbâ na'-kana' kènè'. Ènggi. Mon binè' ngèbâ na'-kana' kènè', mon ana'na sè nangès neng è budi, ambu sakalè nangghing dâ' iyâ. Apa ènggi, mon lakè' tèngghu lakèna, disseru dâ' iyâ. Bhender, bhender. Wah, anèka nè, bâh, ana' ghi' patèdung. Nèka mon ngèdhâ dhâggi' maghi jhukemmè nangghing jâ-kajâ. Bhender. Ngèbâ na'-kana' kènè'. Tèngghu mon lakè'. Bâdâ lakè' ngèbâ na'-kana' kènè'? Adâ', adâ' rèng lakè' ngèbâ na'-kana' kènè'. Coba, coba, èka masih hadir. Bâdâ sè ngèbâ na'-kana' kènè'? Adâ' mon lakè', ta' kèra ngèbâ na'-kana' kènè'. Adâ' sè malarat mon lakè' nèka. Oke, Bu. Mon pas bâdâ ro' pangajiân, oh, enjâ' bâdâ rowa è budi ngèbâ na'-kana' kènè'. Oke, bâdâ. Mon pangajiân bâdâ rèng lakè' neggu' na'-kana' kènè' nèka ada tiga kemungkinan. Kemungkinan sè pertama, rèng lakè' pratèn. Wih. Kemungkinan sè nomer dua, tako' ka binèna. Otabâ kemungkinan sè nomer tello', bânnè ana'na dhibi', ana'na janda kèng èghibâ. Sapora, sapora, Ka', dhâggi' pas èambâ' molè. Bukan bâdâ laguna, bagaimana, bagaimana merayu janda. Sè dâ' iyâ, ro? Timang anaknya, timang anaknya oleh embu'nya, sè dâ' iyâ. Coba haho-haho ka kayu. Napa? Ocol Indiana. Insaf ghulâ mangkèn, yu. Ghulâ mangkèn anak baik-baik. Ella, ella jhâ' ocol lagi mon pas buru sapa sè mèghâ'â? Soro ocol, soro ocol. Ghulâ mangkèn jherrâ nyanyi. Ghulâ pana nyanyi mangkèn bâi bherri'i musik, Ka'. Bi' AI kan bâdâ aplikasi AI ghi. Emosiki mangkèn. Kan bâdâ sè viral, no? "Dengan hati sedih," sè ju-aju. Jahu-hahu. Sebel deh. Ocol-ocol. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi acara molod. Bânnè ta' lesso. Bân taon. Malah kaulâ mangkèn nèka du kalèna kanto ghi. Taon 2022 ngara lambâ'. 2022. 23. Ka' kanto, pas mangkèn kanto polè. Alhamdulillah, atemmo polè. Amin. Nèka nunju'aghi berarti sampèyan ghi' lo' matè. Mon sampèyan matè kan lo' atemmo satèya, yu. Alhamdulillah, sampèyan, kan bâdâ 2023, toju', apolong, abhâreng, arampak è kanto mangkèn la ta' bisa hadir karena dâpa' omor. Bâdâ kan? Bâdâ. Sampèyan bisa hadir polè. Mandhâr taon dâteng ghi' odi'â polè sampèyan. Sampèyan mandhâr ghi' dâpa'a ka bulân Molod taon dâteng. Mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ dâpa' ka bulân Molod. Ah, baru bulân Rasol. Matè ko. Mandhâr lanjhângnga omor. Matè. Adi, iyâ, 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 kompol sakalè sudah. Dâ' iyâ. Pokok mon binè' satèya dâ' iyâ bi' ana'na. Dhâggi' molè bi' eppang ibu dâ' iyâ ghi. Bi' ana'na maksodda. Tiga. Hah? Mon ta' ibu dâ' iyâ. Sè ta' ngèdhâ ana'na apa embu'ung, ya? Oh, nèka embana. Allah. Oke. Ngodâ, alhamdulillah. Kèng ghi' ngodâ'ân komboy ya, Ji, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nginum ghâllu. Apa? Arapa, Bu? Korang. Korang. Sè ambuwâ sapa? Mangkana mon binè' nèbhi' korangnga nèka lebur. Mon karo jhâ' sakejjhâ' mènta paabit. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan para rabu, abâdâ'aghi molod nèka bânnè ta' bânnya' biaya. Rajâ biayana ghi. Nèka kan sombhângan masyarakat. Bâdâ sè nyombhângan ghi. Sebelumma. Alhamdulillah. Murni masyarakat sombhângan. Bân taon, masjid dâjâ bâdâ molodhân, masjid lao' bâdâ molodhân, masjid tèmor bâdâ molodhân, masjid bârâ'. Bân taon amolodhân. Ma' jâ-ngajâ ghâllu amolodhân dhi sampèyan. Anapa? Sèttong tojjhuna mè' kalabân molodhân kaulâ bân ajunan salamet ta' nyeddhing ka naraka. Apa-napa para rabu? Molodhân nèka abhuktè, Ka'. Molodhân nèka abhuktè. Kaulâ bân ajunan andi' obâng 10 juta èghâbây modal adhâghâng, nèka ada dua kemungkinan, kemungkinan ontong, kemungkinan rogi. Kèng orèng sè obângnga èghâbây molodhân, nèka tadâ' rogina para rabu, ontong malolo. Mè' sanèka, mari saya cerita. Dan simak. Mari siapa? Hahaha, hayu. Dan simak cerita berikut. Jangan ke mana-mana. Karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Oke. Torè. As-Sayyid Muhammad nèka nolès kètab. Nyamana kètab Haulal Ihtifal bi Maulidin Nabi. Nèka sè nolès Sayyid Muhammad. È kètab nèka As-Sayyid Muhammad para rabu mengutip salah satu pendapat yang ditulis dalam kitab Sahih Bukhari. Bagaimana seorang Abu Lahab, Abu Lahab, onèng Abu Lahab, ngghi? Bilâ temmo kakè? Pola andi' nomerra mènta. Allah, onèng ka Abu Lahab, rènga. Abu Lahab nèka matè kafir. Bi' Qur'an ènyata'aghi maso' naraka Abu Lahab. Mala Abu Lahab ghi' lo' matè, la èkabâlâ maso' naraka kaadâ' kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Kalabân ayat ka'dinto Abu Lahab ampon ènyata'aghi calaka. Kèng Abu Lahab nèka meskipun maso' naraka, ya maso' naraka jhâ' kafir ta' endâ' ka Nabi Muhammad. Kèng Abu Lahab nèka istimewa. khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab makè maso' naraka. Setiap arè Sennèn, sèksana èparèngan para rabu. Mè' èparèngan. "Li itqi jariyatihi Suwaibah." Gara-gara Abu Lahab ka'dinto amardhika'aghi budak binè'èng sè anyama Suwaibah ketika Nabi Muhammad èlahèrraghi. Kan carètana sanèka. Abu Lahab nèka bân Sayyid Abdullah kan satarètan. Sayyid Abdullah nèka rèng seppona Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad nèka è kandungan Sayyidatuna Aminah, ha, ghâgghâr dâunna. Heeh. Korpas. Rama ghellâ'. Hah? Korpas. Sayyid Abdullah ini kan satarètan bân Abu Lahab. Ketika Nabi Muhammad è kandungan Siti Aminah, para rabu, ketika bâdâ è kandungan Siti Aminah, Sayyid Abdullah nèka adhâghâng. Ketika adhâghâng, Sayyid Abdullah nèka songkan. Akhèrra istirahat è sèttong qabilah, nyamana qabilah Bani Najjar è Madinah. Tapè bâkto nèka ghi' Bani Madinah. Kan Madinah nèka saamponna Nabi Muhammad. Sebelumnya itu ada yang menyebut Thaibah, ada yang menyebut Yasrib. Dhâddhi, Sayyid Abdullah nèka istirahat di qabilah Bani Najjar. Sayyid Abdullah nèka wafat, sehingga Nabi Muhammad nèka jâtèm kandungan. Jâtèm dâlem kandungan Nabi Muhammad nèka. Lah, karena rèng seppona Nabi Muhammad nèka wafat, maka yang bertanggung jawab itu Abu Lahab, èparra Siti Aminah. Abu Lahab. Lah, tradisi è Arab bâkto ka'dinto ta' endâ' ka ana' binè'. Mon bâdâ lahir ana' binè', èangghep aib. Dhâddhi, mon bâdâ roma pas lahir ana' binè', èangghep cacat. Ana' binè' nèka èangghep bângkès para rabu. Mangkana ca'èpon Allah neng Al-Qur'an, "Idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ sèttong orèng rembi' ana' binè', rèng towana nèka mowana ma'ar, minder, todus, ceremmet. Karna mon ana' binè' è Arab bâkto nèka èangghep cacat, karna Quraisy nèka qabilah molja. Dhâddhi mon binè' dâri lowar, ta' ollè dâri qabilah Quraisy nèka. Dhâddhi ta' endâ' ka ana' binè', paham? Sementara Siti Aminah sè hamil, lakè tadâ', sè ajâgâ Abu Lahab nèka. Andaikan Siti Aminah pas lahir ana' binè', sè todus Abu Lahab, karna bapa'na tadâ'. Sè todus Abu Lahab. Akhèrra Abu Lahab nèka nyoro ka budhâ'na. Suwaibah nyamana. Budhâ' nèka jhâ' sakènga mangkèn pembantu, Ka'. Kèng budhâ' nèka bisa èjhuwâl, bisa èbelli. Dhâddhi, mon bâdâ paperrangan zaman lambâ', sè kala kasakkè' lakè'na èpatè'è, na'-kana' kènè' bân sè binè' èghibâ, èghâbây budhâ', èpalako. Ollè jhuwâl, larang budhâ' nèka jhâ' sakènga mangkèn saarghâna mobil, larang. Budhâ' nèka bânnè coma ollè èpalako. Budhâ' binè' nèka ollè èkapolong tèdung, Ka'. Makè ta' èkabin, ollè èkapolong tèdung budhâ' nè. Kèng mon èkapolong tèdung pas ngandung andi' ana', kapan jârâghânna matè pas dhâddhi rèng mardhika nèka, dhâddhi orèng biyasa bânnè budhâ' polè. Mangkèn ta' osom budhâ' nèka, jhâ' bâdâ'â ghulâ mellè makè empa'. Bâh, èpatana'. Apa èpatana', èpasapowan. Dhâddhi ketika Siti Aminah nèka lahir, bertepatan pada tanggal 12 bulan Rabiul Awal, waktunya hari Senin menjelang subuh, Suwaibah nèka alapor ka Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan, Nyai Aminah lahir." Tanya'aghi bi' Abu Lahab, "Lahir Aminah?" "Iya, Tuan." "Anaknya berubah." Parobâ. Iyâ, bhâsa Indonesiana parobâ. Berubah, jâ. Ana'na lakè' apa binè'? Lakè', Tuan. Èkabâlâ lakè', Abu Lahab nèka bhunga, cè' bhungana, mè' bhunga. Polana lakè' ponakan, karna jhâ' sakèng binè' cacat, aib nèka. Aib keluarga jhâ' sakèng binè'. Polana lakè' bhunga. Polana bhunga Abu Lahab, Suwaibah sè ngèbâ kabhâr nèka langsung èmardhika'aghi. "Suwaibah, kakè mardhika, kakè bânnè tang budhâ'." Padahal jhâ' èjhuwâlâ nèka pèssè atosan juta jhâ' mangkèna. Sakèng dâri bhungana Suwaibah nèka èmardhika'aghi. Abu Lahab pas berka' ka Ka'bah, sakèng dâri bhungana, pas alènglèng è Ka'bah nèka, alènglèng sambi aget-joget, sambi anyanyi, "Stecus, stecus, telan cuek baru man." Ayo, ghellâ' iyâ. Perhatikan. Abu Lahab dhunnya sè èpakalowar bâkto lahèrra Nabbhi Muhammad, marghâna bhunga bâkto lahèrra Nabbhi Muhammad, nèka bi' Allah èarghâi sampè' èpakowat dhâbuna ulama, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab makè maso' naraka bân arè Sennèn sèksana èparèngan. Sè laèn rèng kafir potthon panas. Abu Lahab nga'-anga' koko mon malem Sennèn bân arè Sennèn. Ma' bisa? "Li'itqi jariyatihi Suwaibah." Polana Abu Lahab bhunga sampè' budhâk binèng èmardhika'aghi. Nèka bi' Allah èarghâi. Abu Lahab nèng sakalèyan sè makalowar dhunnya para rabu. Nèka èarghâi. Padahal Abu Lahab kafir. Padâ remma rèng Bânjâr Bârâ' sè makalowar dhunnya bân taon sombhângan ka masjid. Sampèyan nèka Islam. Sampèyan ta' ènyata'aghi calaka bi' Al-Qur'an. Mon Abu Lahab saos istimewa ghârâ-ghârâ toman makalowar dhunnya bâkto lahèrra Nabbhi Muhammad, maka rèng Bânjâr Bârâ' mangkèn sè hadir pas nyombhâng ka acara mangkèn, jhâ' kobâtèr bhâkal maso' sowarghâ kabbhi ajunan. Jelas? Sampèyan sè nyombhâng sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Kor nyombhâng. Makè amin mon ta' nyombhâng. Bhunten nèka nyombhâng kabbhi ta' ghi, Ka'? Nyombhâng nèka kan bâdâ sè nyombhâng dhunnya, ta' andi' dhunnya nyombhâng lako, ta' bisa lako nyombhâng rèna, ta' bisa iyâ nyombhâng manglo dâ' iyâ. Bâdâ kan, terro kadhâng alako enjâ' nyombhâng enjâ' lakona orèng sala kabbhi kan bâdâ kan? Bâdâ, tapè è Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an, Ka'. Otabâ sampèyan nyombhâng hadir. Hadir nèka nyombhâng kèya. Bâh, ghulâ makè dâteng u-jhâu dâri Bhângkalan, mon sampèyan tadâ' entar, ghulâ ta' acaramah mon ka bhungkana paor. Ghi dhâddhi sombhângan sè palèng rajâ hadir sampèyan, toko rammè ta' nemmo kennengngan nèka, toko jhung-manjhung, binè' toko ket-nyelket bâdâ maso' ka dâlem masjid. Bâh, kan ghânèka kan sè masamporna acara. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng, bânnya' sè aghântèya mau'idhah nèka bisa acaramah kabbhi nèka. Kèng mon sampèyan tadâ' entar, ghulâ mon kadhibi' lo' adâ-kandhâ. Jhâ' ghulâ bârâs. Polana dhung-kadhung karè u-jhâu makè tadâ' orèng ghulâ pas pagghun, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Rèng matèmor pas ato'-koto', ap-saap, ya. Dhâddhi, sè palèng rajâ mangkèn nèka sombhângan hadir sampèyan. Ta' sadhâjâ mangkèn bisa hadir, Ka'. Empèyan sè hadir bânnè marghâna mangkèn ta' andi' lako, bânnè marghâna nganggur. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn pang-tapangan è bengkona maèn HP, bhender? Sampèyan sè hadir bânnè kèng polana semma', bânnya' sè jhâu dâpa' rombongan. Sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla'. Mè' entar sampèyan, sèttong, kèng sampèyan bi' Allah èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Mandhâr bi' Allah apolong sampè' ka akhèrat. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ. Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajhât. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan para rabu ta' sèdhâ kecuali bisa aziarah ka makamma Nabbhi Muhammad. Amin. Mangkana kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, mon bâdâ rèng dâteng dâri Mekka aziarah, empèyan nèka jhâ' mènta kodhung. Mènta du'a. Orèng dâteng dâri Mekka nèka mandhi du'a. È dinna' tara karè dâteng dâri Mekka pas èpènta cella'. Molè ghi' ta' dâpa' ka bengkona, pas èbukka' tas ro' lon-jhâlân. Ollè apa, Lè'? Ollè sarimi duwâ'. Mènta du'a. Mon èberri' aèng Zamzam, jhâ' kor ènom, aniyat. Karna orèng sè aniyat ketika ngènom aèng Zamzam nèka èkatekka hajhât. Karna aèng Zamzam nèka aèng tembus ka sowarghâ. Dhâddhi jhâ' kor dhâ'âr pan ènoma. Ya Allah, kalabân barokana Zamzam dân kaulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah, pabârâssaghi panyakèt dhahir, panyakèt batin. Sanèka, pasèhattaghi bhâdhân jasmani rohani. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam tergantung niyatta orèng sè ngènom. Sè ngènom aèng Zamzam pas aniyat sampèyan, niyatta bi' Allah èkatekka. Rèng Banjar bârâ' pas ajâwâb, "Ca'na sapa kana'? Ko' bâlâmbâ ngènom aèng Zamzam aniyat ta' lem tekka." Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan. Oh, lerres kè, lerres kè, ko'. Ya, mon ècampor aèng Banjar bârâ', ya ta' mandhi. Coma mè' ngoca' rèng Banjar bârâ', jhâ' makè ècompo dhi ghulâ campor. Apa ghulâ dâteng dhi Mekkah ollè nèng 5 liter, yu nè'-binè' 5 liter, 10 liter. Ghulâ polana ta' dhâddhi hajji, orèng bânnè karo aziarah, nyandhâ' ca'na dhibi'. Pas èbuwân sè dâteng, macem ta' cokop, bâ. Ento ta' kebak. Tambâi aèng sennyo. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' karèna. Orèng pas ghi' akomentar adâ', ya. Entar soro dhi Mekkah èberri' aèng Zamzam camporan. Jâwâb mon bi' ghulâ. Ya, mon terro sè asli. Mangkat dhibi'. Èlè kèng ngambâ' dâteng, èlè kè bânnya' komentar. Mandhâr ghi' dâpa'a ka makamma Nabi Muhammad. Amin. Pon. Atanya'a ghulâ. Berarti mon molodhân nèka sesuai kadhi ghi' bhuru. Abu Lahab saos ghârâ-ghârâ makalowar dhunnya bâkto lahèrra Nabbhi Muhammad. Èarghâi bi' Allah. Padahal sakalèyan nèka dhâddhi lan-jhâlân Abu Lahab èarghâi è naraka bân arè Sennèn èparèngan sèksana. Ghulâ atanya'a, rèng Banjar Bârâ' sè nyombhâng ka molodhân bânnè sakalèyan, bân taon nyombhâng. Aghâmana Islam, sampèyan ta' ènyata'aghi maso' naraka bi' Al-Qur'an. Ghulâ atanya'a, kèra-kèra salamet napa ta' salamet? Salamet napa ta' salamet? Bhâjjhrâ napa ta' bhâjjhrâ? Mandhâr bi' Allah terros istiqomah. Mangkana ghulâ molaè bulân Sappar rè'-bâri'eng, sènga' jhâ' sampè' ta' amolodhân. Jhâ' sampè' ta' amolodhân. Molodhân nèka ta' wajib, ta' wajib. Kèng jhâ' sampè' ta' amolodhân. Carana bebas. Per roma amolodhân ngonjhâng tatangghâ, èyatorè. Ta' amolodhân è roma, nyombhâng ka masjid nga' mangkèn, padâ. Bisa jhâ' ngonjhâng dhibi', ta' ponapa. Kèng jhâ' sampè' atang-taotang. Tèghâl, makè la kodhu amolod, mon kèng kodhu aotang, ta' osa. Tèghâl, tako' sertifikatta nangghing ngènep è BMT. Tèghâl, mon nangghing aotang, ta' osa, ta' osa. Kèng mon sampèyan andi' lebbi dâri sè èdhâ'âr, jhâ' sampè' ta' amolod. Mampu ngonjhâng 10, jhâ' ngonjhâng 50. Mon mampu èpakènè', ta' osa parajâ. Tako' ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna Bang Mekar. Akopa'na sabâna jâ. Mon bisa ngonjhâng, ngonjhâng tatangghâ. Ta' bisa, malem dubellâsân è masjid bâdâ acara molodhân, kan bâdâ malem dubellâsân. Entar sampèyan, apa sè bâdâ compo' ro ghibâ. Empèyan andi' gheddhâng, ghibâ ka masjid. Molèna, ghibâ samangka. Hah? Èporop è ko'. Lha mon empèyan mangkat ngèbâ gheddhâng, molèna pagghun ngèbâ gheddhâng, kan burung sè èbâghiyâ gheddhâng ajâ. Ayo, jhâ' la bânjhâr empèyan ghulâ ghunèng bâlâ, ya kan, tonèka mon ana'na dubellâsân molè ta' bângèbâ jhâ' èsaltè' kopèngnga ta' entos. Adul è matèmor ollè jerruk è ko'. Kakè pas ta' arebbhu. Tangkè. Jhâ' ghellâ' bânnè ghulâ sè ajhelling, macem mon nè'-binè' ngajhelling terrong bân oto' jiyâ. Nèka pas èrebbhu' dhâggi'. Ta' napa. Nèka barokana molod nyamana, kèng aslina jhâ' sampè' pa'-talompa', tako' sampè' kènèng nyek-kènyek bhârâng. Oke. Tèghâl, ta' eppo', ollèna ollè jerruk duwâ', sampèyan pas akaroga dhâggi'. Iyâ, sè bârâ'ân. Mon sè tèmoran jhâ' li-ghuli ta' andi' rè. Bânjâ' tako' pas èrebbhu' sakalè. Haram ta' halal ko'. Mè' ngartè kakè, Bu'? Oh, iyâ, cara madâ iyâ bhâi ko'. Apa, la, la, la. Berarti padâ ta' bârâs bân sè ceramah rè, ka? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kèngè'è dhimèn. Dhâddhi, kalabân amolod, ghulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Nèka ampon abhuktè, ngèbâlina polè, ampon abhuktè para rabu. Orèng makalowar obâng 10 juta, 5 juta untuk adhâghâng, nèka ghi' ada dua kemungkinan. Kemungkinan ontong, kemungkinan rogi. Kèng orèng sè makalowar obâng untuk amaulid, nèka tadâ' rogina, pastè ontong, karna ka'dinto ampon abhuktè. Ampon abhuktè. Jelas, jelas? Pon. Lah, dhâri molodhân nèka ponapa sè èarep kaulâ bân ajunan? Kaulâ bân ajunan mandhâr èghibâ bi' Nabbhi Muhammad pas cangghellâ', lo' nangghin maso' ka naraka maskè kaulâ bân ajunan nèka bânnya' dhusana. Amin. Kan mon èro ta' dhusa ta' mungkin, kaulâ bân ajunan kan dhusa kabbhi, ta' ènggi? Kan dhusa kabbhi, jhâ' rèngan bâdâ laguna, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna." Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. È masjid, molèna ngèco' sandal. Kan bi' sanèka manossa nèka, atobhât, atobhât, marè atobhât, alako dhusa. Dhusa ta' bu-ambu kaulâ bân ajunan. Tapè ghulâ bân ajunan makè dhusa, sèra orèng Banjar Bârâ' sè bânnya' dhusana, kor ghellem atobhât ka Allah, dhusa ghulâ bân ajunan pastè èsapora. "At-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanba lah." Orèng sè atobhât dhâri dhusa padâ bân sè ta' dhusa sama sakalè. Tapè kan ghulâ bân ajunan sè atobhât nèka sè malarat. Jhâ' ghulâ bân sampèyan terro kadhâng adhikkèran, lè kemangkèn la ta' adhikkèran marghâna HP nèka WhatsApp. Kan ghi, kan? Jhâ' abhâjâng ghulâ bân sampèyan nèka terro kadhâng mangkèn bhâncellan. "Assalamualaikum, assalamualaikum," ta' adhikkèran, WA polè, Facebook sè èbâca polè. Kan ghi? Anapa ghulâ bân sampèyan jhâ' sè kènga neng-enneng ghâllu 10 mennit? "Astaghfirullahalazim." Ako kabbhi dhusa ka Allah, "Ya Allah, dân ghulâ bânnya' lako dhusa, dân ghulâ abhâjâng serrèng lambat, dân ghulâ ampo masakè' atèna tatangghâ, atè dân ghulâ kotor ampo andi' prasangka jhubâ'." Ako kabbhi ka Allah. Tapè kan nèka sè malarat ghulâ bân sampèyan mangkèn, jhâ' sibuk kalabân urusan dhunnya. Bhender? Padahal ghulâ bân sampèyan nèka mon padâ tong-bitongan ta' kèra karè sè bânnya'an, karè sè dhiddhi'ân. Ghulâ bân sampèyan nèka kan ka matè, karè sè dhiddhi'ân, kan? Torè, ghulâ bân ajunan, Kholil Yasin nèka kalahiran taon 88. Taon 88. Dhâddhi ghulâ mangkèn nomor 17 taon. Hah? Jhâ' sa'-kasa', yâ. Oh, padâ 37 kèya. Omor 40, omor 50, omor 60 ghulâ bân ajunan. Ghulâ bân sampèyan belum tanto dâpa'. Kholil Yasin mangkèn omor 37. Belum tentu karèna 37 kèya. Belum tentu, Ka'. Mon ngangghuy hokom akal, karè sè dhiddhi'ân ghulâ. Karè sè dhiddhi'ân, karna mon omor Nabi Muhammad 63, kan? Dhâddhi ghulâ mon padâ bân Nabi Muhammad, berarti kan sekitar 20 taon aghi' lebbi, karo. Èngghi, sekitar 30 taonan, lo sampè' 30. Lah, sè la omor 40. Eh? Menurut Nabi Muhammad, Nabi Muhammad 63 wafat. Dhâddhi mon mangkèn omor 40, korang 23 taon. Mon mangkèn omor 50, korang 13 taon. Mon mangkèn omor 60, korang 3 taon. Lah, kèng mon sè hadir mangkèn nèka omor 62 taon, 11 bulân, 29 arè. Lagghu' marèna asar jâ. Apa bânnè ko'-nako' kèng ma' lè, abâ. Ghulâ bân ajunan kan ta' toman mèkkèr abâ' sè matè, kan sè èpèkkèr karo kèng matè, mor matè, jhâlâ' matè, jhâlâjâ matè, kan lo' toman dâpa' ka nèka matè, kan? Bhender. Ghulâ bân ajunan kan ta' toman mèkkèr abâ' sè matè, kan karo orèng sè èpèkkèr matè. Padahal sè omor 40, ghulâ bân ajunan belum tentu karèna omorra dâpa' 40 taon aghi'. Belum tentu, para rabu. Manossa nèka bâdâ bâtessa. Mangkana ca'èpon ulama, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa, ya Rabba bil Mustafa." Bhumè ngolok sabbhân arè ta' korang 10 kalè, manossa bâ'na tè-ngatè ta' burung sè bhâkal matè, ya Rabba bil. Waghfir lana ma madha. Lah, ghulâ bân ajunan nèka bâdâ bâtessa, para rabu. Mangkèn mon ta' yap-sèyap untuk matè, napa sè èkalako ghulâ bân sampèyan? Torè, napa? Mon bânnè yap-sèyap untuk salamet è akhèrat, omor la 40, omor 50, omor 30, mon bânnè matè sè yap-sèyap, napa ghulâ bân ajunan? Manossa nè bâdâ bâtessa. Makè pas lanjhângnga omor ghulâ bân sampèyan. Makè lanjhângnga omor, mon la omor 100, dâ' emma' kèya makè ta' matè mon omor 100, kan? Torè, ta' bi' nèkana manossa. Aslina kan mon masalah matè ta' èpangghi, belum tentu towa'an matè kaadâ', belum tentu sè ngodâ'ân matè dhi-budhi. Ta' èpangghi kan, ghi? Ta' èpangghi. Sè hadir nèka sèra sè sèdhâ kaadâ', lo' èpangghi. Napa sampèyan sè hadir sadhâjâ sèdhâ kaadâ', ghulâ sè budiyân? Atau sebaliknya, otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân? Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Arami ta' ècekkel tèmona ombâr di mobil ghellâ'. Coba karè ngapa kantor, Ka'? Udah pa' du kalèna la èpatè'na. Lah, ghulâ bân sampèyan, mon 60 ta' matè, ambâ'è 70. 70 ghi' sehat, tèngghu pan 80. 80 ta' andi' panyakèt, ambâ'è 90-na. 90 pagghun odi', Tèngghu kapan omor 100. 100 ta' matè. Apa èkalakowa makè ta' matèya mola omor 100? Makè andi' mobil Alphard nyetirra dâ' remma jâ' dâ' iyâ rè. Mon ta' colpak makè supirra, makè setirra. Bhender. Amaèna HP, rabeng ta' peddhâng. Ngalèlèng ka ma' tèmor, èdina'aghi bi' na'-kana'. Towa bi' dhibi'ân. Èjhâk maèn remi ta' tao. Èjhâk maèn catur ta' tao. Apa makè odi'â mon omor 100 napa sè èkalako torè? Makan ko' sapè, jhâ' ko' sapè èpamaso', èkaèl, èkaèl, èpakalowar pagghun bungkol. Alo ko' sapè èkènyem. Mayu. Abinèya polè, abinèya polè, jhâ' sè bâdâ ta' èghu-tèghu. Mon omor 100 ta' bisa, Bu. Tèghu balakè, ghu ta' tèdung è amper, bâ' binè' melkot è dâpor. Tanya'aghi, "Mè' alaèn, bâ' sè tèdung?" "Ora la. Makè apolong adâ' remma'an. Mara kèdingngaghi." "Ora la." Iyâ ta' apolong, bâdâ ghi' mon la apolong, ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Lo' bisa, yâ. Manossa jiyâ mon la towa. Hah? Bânnè. Kerso èko. Ker-ker ta' maso'. Ah, bisa, Ka'. Lo' bisa. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn mon bânnè yap-sèyap matè, napa sè èkalako, torè? Ghi' mèkkèrè dhunnya kaulâ bân ajunan. Kèng napso nèka sanèka, Ka'. Napso nèka akembhâng ta' rè-marè. Napso nèka acabang, akembhâng aranca', ta' rè-marè. Meskipun abâ' nèka la ta' bhuto ka dhunnya aslina. Lha, kaulâ bân sampèyan napa? Makè la pas andi' Alphard dâ' emma' kaulâ bân sampèyan. Torè, sampèyan pas andi' mobil Pajero. Èghibâ dâ' emma'. Torè. Pas andi' pèssè bânnya' soghi, ka' kemma apa? Sakapan soghi rowa ka' kemma sanèka lho. Tapè kan sanèka manossa nèka. Mon ta' dâgâ matè, pagghun. Dhunnya sè èpèkkèr. Lambâ' ghi' lo' andi', karo terro andi'â tana, ghi' malarat lambâ'. Ya Allah, jhâ' bisa mellè tana, ngara kèng ma' lè bisa ghâbây dhi'-andi'. Alako-alako mampu mellè tana, nyangghu pas marè, akembhâng pan andi' tana. Ya Allah, jhâ' bisa abângon roma makè bâ'-jhubâ', ngara kèng ma' lè alaèn bân kalowarga ma' lè mardhika. Alako-alako mampu bangun roma, marè, akembhâng polè. Ya Allah, jhâ' bisa masang ghulâng taman cekcek lè ta' tamanco. Mampu masang ghulâng nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa ngolè'è ngara mon nyandher tengnga lè ta' kotor. Tabing marè èkolè'è. Ya Allah, jhâ' bisa masang keramik mon abhâjâng è tana ma' lè ta' keddhâ'. Romana ghântheng nyangghu marè, ngallè katanèyan. Ya Allah, jhâ' bisa masang paving ngara ma' lè ta' leddhuk mon ojhân. Mampu mellè paving nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa masang paghâr alas ngara malèng ma' lè ta' bisa alonca'. Romana ghântheng, pavingnga marè, paghârra tèngghi. Orèngnga ngallè ka kobhurân. Nèka ca'èpon rèng Jakarta lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' bur-lèburrâ nabâng dhunnya, adhingghâl dhunnya. Ta' sempat mèkkèrè matè, ghâlluwân matè kaadâ'. Ta' sempat atobhât, ghâlluwân abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân ngèbâ dhusa para rabu. Mangkana ghulâ bân ajunan, torè, dalam momentum Maulid, ghulâ bân ajunan mangkèn nèka tadâ' polè kacuali sè èsarè salamet. Salamet è kamma? Salamet dhunnya, salamet akhèrat. Tekka hajhât dhunnya, tekka hajhât akhèrat. Kèng ompama è dhunnya ta' tekka hajhât, ghulâ bân ajunan pagghun malarat. È dhunnya ghulâ bân ajunan alako pagghun mèskèn. Tèghâl jhâ' sakejjhâ' ghulâ bân sampèyan kèng ngampong lèbât. È akhèrat mandhâr tekka hajhât, mandhâr èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafaat. Amin, Allahumma. Mon èghibâ kalabân syafaat nèka sè palèng ontong para rabu. Ghulâ bân sampèyan è dhunnya nèka mangkèn bhuto napa saos, bâdâ tatangghâ ghulâ bân ajunan sè nolongin. Parlo pèssè ta' andi', bisa nyarè otangan. Bisa ngala' derrep, bisa alako, bisa ajuwâlân. Matè ghulâ bân ajunan ngèbâ dhusa ka dâlem kobhur. Bi' na' poto bâdâ sè mènta'aghina sapora. Bi' na' poto ètahlili pèttong arè pèttong malem. Sè dhâddhi partanya'an ketika kaulâ bân ajunan èpajâgâ budiyân è mahsyar, sèra sè nolongna ghulâ bân sampèyan? Sèra sè nolongna? Nèka partanya'an ghulâ bân ajunan kodhu bisa ajâwâb. Sèra sè nolongna? Mon mangkèn ghulâ bân ajunan dhusa dhibi' mangkèn, bisa mènta sapora dhibi'. Matè ka kobhurân ngèbâ dhusa, bi' na' poto ètahlili èmènta'aghi sapora, ghemmet dhusana ghulâ bân sampèyan. Kèng ketika jâgâ budiyân neng mahsyar para rabu, jâgâ neng arè kèyamat, ternyata dhusa pagghun. Adâ' pèlèyan polè kacuali kodhu maso' naraka. Bisa burung maso' naraka mon bâdâ sè ngèbâ kalabân syafaat èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' bisa, Ka'. Mangkèn ghulâ bân sampèyan lahèra. È dhunnya nèka bânnya' sè nolongè, matè bânnya' sè nolongè, è akhèrat ta' bisa, lakè binè ta' bisa nolongè. Mangkana ca'èpon Allah neng Al-Qur'an, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih, wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah, ulaika humul kafaratul fajarah." È mahsyar nèka budiyân, lakè buru dâri binè, eppa' nyèmpang dâri ana', ana' buru dâri rèng towa. "Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Neng arè ka'dinto sadhâjâ manossa ta' sempat mèkkèrè rèng laèn, mèkkèrè abâ'na dhibi' tako' calaka para rabu. Ta' osa abahas è akhèrat. Kaulâ 3 taon sè kapongkor toman acarama è Bhulângan Haji Pamekasan. Kaulâ carama nga' nèka nè, è budi nga' nè bânnya' orèng. Nèka nè. Anapa, Mbah, kabhârengan kalabân angèn, pas terop nèka rempa' grabak. Billahi, sè è budi nè buru kabbhi para rabu. Anèng ajâgâ kaulâ. Kèng kapan terop rempa' kaulâ dina'aghi matè bi'-dhibi'ân. Kaulâ èjâgâ bânnya' sanèka, sè ajâgâ bânnya' orèng. Grabak, ètemmo bâdâ è bâbâ kabbhi bi' kaulâ. Sè alonca' jâ-apana lo' ètemmo. Adhu, ontong ka korsèna kebek somorènjhâng, dhâddhi kaulâ nèka lopot dâri terop nèka. Ya Allah, dhâddhi orèng sè ajâgâ rèng laèn nèka mon tempona met-salamet rowa, Ka'. Mon urusan bân coba ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr abâ'na dhibi'. Mangkèn nèka lè, non, naudzubillah, kèng mandhâr salametta. Tempona ngajhi nga' nèka, nèmpèyan alèng-lèng adhep ka ghulâ kabbhi, pas bâdâ lèndhu. Ta' kèra mèkkèr ghulâ, ngala' berkatta buru sampèyan. Ngako, Pa'. Nèka è dhunnya para rabu, pas adâ' remma è akhèrat. Ta' bisa è akhèrat nèka adâ' orèng enga'. Empèyan makè la mangkèn lakè binè pas ngoca', "Oh, my dear. I love you. You love me. You and me love-lover." Acella' sambi akaca, ngala' odheng è lempedhè, mon mella' peddheng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Tret. Makè la empèyan sè lakè' ngoca' ka sè binè', sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Oh, Kanda, kau adalah separuh napasku." Separuh napas, sè lakè' kapan ka pasar, sè binè' tapegghâ. Bâjâ' nyabâna èlang separo. Ternyata è mahsyar lakè buru dâri binè, binè buru dâri lakè. "Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Bâkto ka'dinto sadhâjâ sibuk kalabân abâ'na dhibi', kecuali Ghustè Kanjeng Nabi manjheng è talaga. Nabi Muhammad mabeccè' salendhangnga, Nabi Muhammad abhubbhuk ka dâdâ, "Ana lahal yaum, ana laha." Sèngko' sè nolongana kakè satèya. Sèngko' sè ngèbâ'â kakè satèya. Ketika orèng tadâ' enga' ka ghulâ bân ajunan, lakè buru, ana' buru, binè buru, Nabi Muhammad jâgâ. Nabi Muhammad sè ngèbâ Nabi Muhammad dâ' ka kaulâ ajunan èghibâ dâ' ka sowarghâ para rabu. Mandhâr kaulâ bân ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jelas, jelas iki. Mangkana molodtan nèka penting. Mangkana molodtan nèka lakar bânnè wajib padâ bân bhâjâng, kèng mon bisa jhâ' sampè' ta' amolodhân. Masalah urusan èparajâ èpakènè' napa ca'na kamampuan. Ta' kodhu bâdâ pangajhiânna nga' nèka molodtan nèka, Bu. Ta' mampu tempona masyarakat ekonomi lemah, sè penting amolod, ta' osa bâdâ pangajhiân torè apolong, bâca sholawat, bâca sejarahna Nabi Muhammad. Sanèka pon èssè'è kalabân dzikir, ta' kodhu bâdâ pangajhiânna. Bâdâ pangajhiânna saè, tadâ' bhunten ta' ponapa. Sè penting ghulâ bân ajunan amolod para rabu. Mè' andi' hujjah budiyân sè akantè ngadâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâr salametta kabbhi. Dhâr èghibâ'â kabbhi. Terakhir. Ah, iyâ, ya wis, bânnè terakhir. Ya, la karongo bânnè. Ya, kèng adâ' kèya. Hah? Iyâ, bâri'. Èpatoto ka sampè' kol, sampè' kol tung dâggi'. Èrèken ghulâ nyangghu ap-sa'ap, Bim. Sapa ghellâ'? Hahaha. Sudah. Ajâ mon ngandung lekkas rembi' jâ. Apa jâ' ghellâ' bâlâ ajhân. Insyaallah ajhânna aghellâ' jâ. Bânnè terakhir. Ada satu amalan dan ini bukan terakhir. Orèng sè setiap marè adzan pas adu'a, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, wasy syarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad, birahmatika ya arhamar rahimin." Apal? Nah, makè ta' apal la. Apal lekkas marè ghi. Orèng sè maca nèka bân marè adzan, èjhânjhi bi' Nabi Muhammad, "Hallat lahu syafa'ati." Sapa orèng sè marè adzan pas ajâwâb kadhi ghi' bhuru, orèng nèka wajib ollè tang syafa'at, ca'èpon Nabi Muhammad. Dhâr bisa ngalako. Dhâr dhâddhi lè-ollè malem mangkèn, sampèyan molè nèka mandhâr bâdâ lè-ollèna. Artèna sampèyan dhâggi' palèman, oh, berarti ko' rèya èamallaghi. Bân marè, mangkana mon adzan, molè masjid ghi' adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Jhâ' ènger, karna orèng sè akandhâ ketika adzan nèka èkawaris matè kafir. "Yukhsya ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima, au aqqa aslan au ta'ata khamra, au istakhaffa fis sholati amra, wa zida man yashrabu lid dukhani, muntashiqan fi majlisil Qur'ani, au akalar riba wa malan lil yatim, zulman wa man yafirru min kulli alim." Kalakowan, sala sèttong kalakowan sè èkamatè kafir, akandhâ ketika adzan, rammè ketika adzan, dhâddhi molaè adzan, jhâ' ènger. Mon ana'na maèn HP, sabâ' ghâllu na'è, HP-na yâ sabâ' yâ ghâllu yâ. Dhâggi' marè adzan èbâghiyâ polè. Sanèka biyasa'aghi. Kapan marè adzan? La ilaha illallah. Ah, nyeggu sebbu bisa lontar dhâggi'. Du'a, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah." Kèng molaè adzan, jhâ' akandhâ. Mon tèmponan maèn HP, jhâ' pamonyè HP-na. Mon tèmponan nèngghu TV, patè'è TV-na. Mon sampèyan TV-na èman sè èpatè'èna polana berita pa' lebura, jhâ' pamonyè TV-na, jhâ' sampè' bâdâ sowara abhândhungè adzan. Remot jhâ' pajhu bâdâ ghâmbhâr mik asilang. Nèka mon èpeccet, TV-na ta' matè, kèng sowarana tadâ'. Pemirsa, telah terjadi kebakaran di rumah sakit. Tiga dokter terbakar dan tiga mayat melarikan diri. Baiklah, pemirsa, demikian yang bisa kami sampaikan. Jumpa lagi di tahun depan kalau diundang lagi. Kalau tidak diundang lagi, maka kita tidak akan berjumpa lagi. Demikian. Korang? Ai, kamu kurangan ya? Aku udah. Sajjhâm, pon. Sajjhâm. Alhamdulillah, ta' èghâressa, ta' ènggi? Ta' èghâressa mon sè è bâbâ, mon sè è attas rè mello, yu. Hah? Laila? Mon Laila nyap-sap, sadhâjâ rèya. Laguna Boger. Ka', Bu', ghulâ akhir-akhir mangkèn pangajiân nèka biyasana majhâlân kerdus, è Bhângkalan nèka bâdâ pembangunan masjid. Ghellâ' adâ' kerdus nèka tadâ'. Ghulâ sanèka, è Bhângkalan nèka bâdâ tempat adâ' masjid, Ka'. Nèka bânnè è compo', nèka dhisa tatangghâ. Adâ' masjid, ghulâ ngatèla' kol 11 orèngnga Jum'at. Sakilo adhârât. Ta' tèghâ ghulâ adâ' masjid. Dhâddhi ghulâ rencana abângon masjid è tempat ka'dinto. Nèka bânnè è compo', bânnè masjid dân ghulâ bânnè. Kèng dhâ-padhâ mè' pola dhâddhi lan-jhâlân salamet. Tana lastarè ngobângè, bahan sabâgiyân lastarè madâteng. Tapè karna pembangunan masjid nèka pastè bânnya' abi'na. Mon ajunan ta' berrâ' terro majhâlâna kerdus ta' napa ghi. 1.000 saos, 2.000 sanèka. Mon bânnya' ta' osa. 1.000 saos. Makè 1.000 dhâggi' èpapolong bân tempat laèn, 1.000 bânnya' kèya. Èngghi tèghâl. Ayu etta sakala. Èketenna'è errep. 1.000-na panganyol, lè. Tako' kalèro dhâggi'. Lè, mènta'a tolong lakè' jhughân majhâlânnaghi kerdus, binè' plastik ta' napa, plastik ta' napa. Ghulâ sambi maca'a sholawat ghi, asholawat areng-sareng, pakajâ, pakhoso'. Kèng makè khoso' jhâ' meddhem. Tako' kerdus sè lèbât ta' èkatèla. Ngèrèng. Sallallahu ala. Mènta tolong ibu dibinè'an polè, majhâlânnaghi plastik lè lekkas marè. Sallallahu alaihi wasallam. Pola bâdâ kasokan nyombhâng ka masjid. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong sè abhânto majhâlânnaghi kardus, jhughân mator sakalangkong ajunan sè aparèng, dhâr Allah sè aparèng bâlessan èngghi. Ajunan sè aberri' kaniyat è atèna mangkèn, pèssè ghi' bhuru sè èbâghi ka masjid, èghâbâyâ rebbhâna eppa' bân embu' sè ampon sèdhâ. Kaniyat è atèna sampèyan, sehingga nèka dhâggi' kapan dhâddhi masjid, ghânjhârânna aghili ka rèng seppona ajunan ta' ghâ'-pegghâ', ta' bu-ambu. Mator sakalangkong sadhâjâ, samoghâ Allah sè aparèng bâlessan, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ.